Počitovani naščivitelje, počitovani sluhače i patrače, ktorí nás provadzite prek elektronskih medijoh, dobri večer. Witajcie na švetočnim koncertu u Ramikoh 53. festivalu ruskej kulturi Červena ruža. I toho roku na našim najstaršim i najvekšim festivale predlužujeme tradiciju čuvanja, pestovanja i rozvivanja vlastnih kulturnih dosjahov i međusobnoho sretanja, ktoré nas zmocňuje jak zajednicu. Včera uspішно отримане іще jedno Červene pupče, manifestacija, ktorá u celosti pošvecena djecinskej tvorčosti. Nješka predze na Keresturskim sajme spatrani našo privredni možljivosti i novi ideji u tej oblasti, a po tradiciji u popoladnjovih hodinoh i sportisti odmerali svoje moci. Stej nahodi u šahu u Ramikoh sportskih baviskoh Jaša Bakov. Centralna manifestacija tohoročného festivalu, ktorú jak i šveči z hymnu Bože pravde i švetočnú špivanku Braca Rusini otvoril Mišani Hor i Veľký narodný orkester Domu kultúry z Ruského Kerestura pod dirigentsku paličku magistra Mirka Preguna, stej nahodi zložena z veci caloscoch. Ona počne z našu najstaršiu manifestáciu, zmahanjom špivačov amaterov za najkrajší dziwocki i legínski hlas. Potom uvidíte nastup ansambloch i špivačov z našich mestoch, odnosno pobednícky točky z našich druhých festivaloch. A vec festival so svojím nastupom prikráša i hostujúci ansambli. Ale to nie všetko. Po zakončeniu všetkých točkoch i prehlašeniu pobedníkoch šlídzi ešte jedna muzičná lakotka. Všetkým účastníkom i naštiviteľom festivalu naša poznatá špivačka Sanja Poldruhy predstaví svoj perší kompakt disk s názvu Povedz mi na estradnim koncertu. Zo všetkoho, co najavene za dneška večer, nie je češko zaključiť, že to bude práve šveto špivanky, tancu i všetkých, ktorí še ľubia na to spôsob opuščiť i rozvešeliť. Medzi tým i u takých chvíľkoch nezabúvame na tých, ktorí u periódze pred tým festivalom prežili veľmi češky ta i tragičné chvíľky. To ľudia, ktorí žijú pod rúčoch, ktorí boli zalapení s veľkýma výlivami, s číma pošlitkami še i teraz zočujú. Preto organizatore tohoročného festivalu odlučili, že by šicok príchodzu chodnicoch na tohoročnej rúži bol uplacený práve im, jak ešte jeden znak solidarnosti našej zajednici s njima. Dorohi naščivitelje, dragi i uvaženi gosti koji ste došli danas u Ruski Krstur, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred Nacionalnog savjeta Rusina, koji je jedan od glavnih finansijera i organizatora Crvene ruže. Posebno mi je zadovoljstvo da sa mnom na binu je izašao dr. Slobodan Puzović, koji predstavlja vladu Vojvodine, koja je sa 580.000 dinara podržala ovu našu manifestaciju i ja vam se najiskrenije zahvaljujem. Hvala. Kerestur u ostatnji čas postava jedna turistična destinacija, o tim še na veliko i na široko bešeduje. Dom, že i to ta ruža bi mohla biti centralna manifestacija toho ponukanja i že bi zažila na išće krajší sposob z novima zmistami. Preto pomedzi dva ruži všetkých vás povolujem, že by sme so novima zmistami to može biti obdumali, prešireli i vjedno s ostalim valalom dali jedno nove ponukanje. Bo ljudi kad prihodze do valalu na našu ružu obično opatra jak nam je patra veliki šor, ići nam hiži pošoreni, pobiljeni, ići nam oprez obiscoh pokošene, a to šitsko čas našej kulturi, našovo ponukanja. Nazdam še, že to apel budze v rezic i že šitski potrudzime, že bi nam to ta ruža bula išće kraša, išće ljepša i že bi išće vecej vredzela. S polnim dvorom i s teljonaščiviteljami to potvrdzujeme, ali vjerojatno tih, co budu to patriz na televiziji, povolujem, že bi oni u covekšim čišlje tu prišli, pretože u pečatok keljo nam to vredzi i keljo mi do toho verime u stvari prisustvo na ruži. Tim, ktorí prišli, najšćivše zekujem, že prišli, a tih, ktorí nemohli prísť, povolujem na sljedujuću, že bi prišli. Gospodine Puzoviću, obratite se, molim vas, u ime vlade Vojvodine. Hvala. Dragi prijatelji, poštovani građani i građanke Ruskog Krstura, kolege iz lokalne samouprave, poštovani gosti iz drugih regija i zemalja, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da sam ovdje ispred
pokrajinske vlade Vojvodine, da vas pozdravim, da vam poželim da lepo provedete ove 53. dane kulture Rusinske nacionalne zajednice. Mi ćemo i dalje pomagati lokalnu samoupravu, pomagat ćemo Rusinsku nacionalnu zajednicu. Mi smo iskoristili ovaj današnji skup da pre početka ove manifestacije malo pričamo o saradnji između pokrajinskog sekretarijata koji ja vodim, koji se bavi, čuli ste, u oblašću urbanizma, građevine, prostornog planiranja i životne sredine, kako da pomognemo lokalnoj samoupravi, kako da pomognemo nacionalnoj zajednici, kako da pomognemo udruženjima građana koje se bave određenim aspektima života na ovom prostoru, da živite zdravo, normalno, dostojno čoveka i da ostavite nešto budućim pokolenjima. Mi moramo da negujemo našu kulturu, našu multietičnost, moramo da negujemo običaje i ono što je nasleđe nacionalnih zajednica na teritoriji Vojvodine, jer to je ono što nas spaja i to je ono što je potencijal za održivi razvoj naših lokalnih samouprava, naših regija. Zbog toga je jako bitno što ova manifestacija okuplja Rusinske nacionalne zajednice ne samo sa teritorije Vojvodine i Srbije, već iz drugih regiona i zemalja u Evropi. Mislim da je to veliki potencijal zbog toga što svi želimo zajedno da živimo u jedinstvenoj Evropi i svi želimo da razvijemo saradnju, a upravo ovakve manifestacije služe da se još kvalitetnije i bolje povežemo. Uz obećanje da će pokrajinska vlada i nadalje brinuti o vama, da će vam pomagati i da će rado dolaziti da učestvuje na ovim manifestacijama, ja vam se još jednom zahvaljujem što ste nas pozvali da učestvujemo u njoj. Hvala vam. Ďakujeme na tých privitných slovoch a teraz počína zmahanie za najkrajší divocký i legínský hlas. Špívaju hudáci a mat slízu kryje. Dajte vína za šťasťom mlaďato, najšie víno pije. Mladí svažky svadbenú špívanku ňažka zašpívali. Starostové mlody aj modu z domu už vybrali. Hudáci písňu, svažky, ručníky, družbové vína. Jedna má dívku, dáva svoju, a druhá žení syna. Jedna má dívku, dáva svoju, a druhá žení syna. Stará hodina
dziewczeniu będę, czyż mi moją nie słuchają, że do kaczmy odpukają. Tam ja piję winko czerwone, hej, hej, jedno dziewczeniu będę. Tam ja piję winko czerwone, hej, hej, jedno dziewczeniu będę. Prišel jak za chliebom.
najlepsze mnie przywiduje, jeżeli kiedy to duje. Zahraj milý na piščalky, keď mi ciše selo javí rada, špívala veselo. Tvojo očka jako darky, ja zahrajem na piščalky. Tvojo očka jako darky, ja zahrajem na piščalky. Písňu zašpívajme všetca, rozvešené veselo. Špívajme veselo, veselo, špívajme veselo. Písňu zašpívajme všetca, rozvešené veselo. Špívajme veselo, veselo, špívajme veselo. Zaslúžili nahradu všetci a od Luka všemuši priniesť, poneže nahrada je zlem jedna za Zivky i jedna za Legiňoch. Z tej nahody bym pochválil duet Janu Edelinského i Doriku Čizmar, ktorí najsa prekrásne odšpívali, ale za jednu niansočku po dumaniu žíry a lepša bola Tamara Salak zo Ďurďova, ktorá toho roku pobednica Červenej rúži. Nažaľ, toho roku sme sluchali len dvoch Legiňoch i obidvome krásne špívali, takže žíri pochvaľuje Darka Fiča a čo boľov dostane Aleksandar Plankoš. Vinčujem pobedníkom. Nemôžem zabúť na tie časy i radosť, ktorú ľubov nám dala. Na milý oči môj pravý vlasy, níož mi dlani, co som skrývala. Ty môj mešačok, milý na nebe, na ktorý často vodu mám ja, čústvo ľubovi poznajem tebe. Zvíhaše górce, hore vysoko, čústvo ľubovi poznajem tebe. Zvíhaše górce, hore vysoko. O jak si daraz, krašne švice, jak si me milo, s očmi hlaska, nedávno bolo neši nuda, i ľuboščina so mnou žáda. Ty môj šačok, milý na nebe, na ktorý často vodu mám ja, čústvo ľubovi poznajem tebe. Zvíhaše górce, hore vysoko, čústvo
keď do kačky ponáhľajú. Tam ja pijem vínko červené, keď preje noci vče ľúbené. Tam ja pijem vínko červené, keď preje noci vče ľúbené. Čistý môj obvodca v šáci a môj otec tak neráci. Nepí synu vínko červené, zo pravice ti vče ľúbené. Nepí synu vínko červené, zo pravice ti vče ľúbené. Nepí synu vínko červené, zo pravice ti vče ľúbené. Červená rúža trojaka, červená rúža trojaka, malá rúža, rúža ja malá, malá rúža pijaka, malá rúža, rúža ja malá, malá, malá rúža pijaka. On nič nerobí, nepije, on nič nerobí, nepije, keď príde domu, keď príde domu, nebije, keď príde domu, keď príde domu, nebije. Nebijme mužu, Červené
štiri zvoni veselo, zašpívali pajtašočky radosno. Mladá divka Jaglelija prekrásna, Šuhajovi na ľubov vše zarekla. Mladá divka prekrásna, Šuhajovi na ľubov vše zarekla. Tancuj, hej, ty šešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, ty šešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. Doroka, a po ročku mladá žena špívala. Môjme milý preminený merkuje, dobrý gazda a Ježiš poruje. Môjme milý preminený merkuje, dobrý gazda a Ježiš poruje. Tancuj, hej, ty všešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, šešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. Dobre valia stari ľudze Češko to, žmudro vyvrečicko vidí zdaleko. Môj milenky krásny slova znávu, viem šporoval, neľuboval skupivu. Rozmaria i Lelia kvitky dva, da som znala, ja by lepšie vyberala. Tancuj, hej, i všešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. Tancuj, hej, i všešešmej, život má pokýtva, to naj každé zná. To naj každé zná. Janičko vidaj,
I... Udaci, ideme!
stav!
Sole
Z nastupom našich hostov z Novого Sadu zakončený švetočný koncert na 53. фестивалі руської культури «Червена ружа», як заєдницьке діло všetkých ľudí, ktorí účastovali у його організації і виводзачах на сцені.